Hoki rawa mai ki te kāinga, mā te tautoko a te hapori me te matekai o te marea ka ora ngā āhuatanga Māori. Koirā te whakatau i roto i te rangahau a Creative New Zealand. Engari hei tā rātou anō tērā ētahi o ā tātou tikanga kei te aku tō i a tātou. Kei te tōia ēnei toi Māori ki roto i te ao hou. Arā kē ngā mea pēnei te whakairo me te raranga kei te Kei te pakari, ā, kei te haruru i runga i te whenua nei. Koinei te āhuatanga e tino whakahihiko ana i te ngākau o Toi Aotearoa. O ngā toi Māori 10 i rangahaua, e waru e tū hītararī ana i tēnei wā. Engari i roto i te harikoa ka ara ake hoki te pōuri. He iti noa iho, he kore, he kore rānei ngā tono e haramai ana mō wētahi atu kaupapa pēnei te tārai waka, pēnei te whakatere waka, ā, pēnei nā tākaro Māori. E ai ki ngā rangahau a Toi Aotearoa, nā te kaha o ētahi āhuatanga Māori ka warewaretia ētahi atu. Engari hei tā Te Kāhautū Maxwell, ko ngā piki me ngā heke o tēnei kaupapa ka tau ki ngā rekereke o ngā iwi. Kāre e ora i roto i nā iwi i te mea kāre nā iwi i te te whai wēra, kua tahuri kē rātou ki te play nā kēmu Pākehā pēnei te whutupōro, wērā mea katoa te netipōro, te tēnihi, ana kua kua tūpāpaku wērā kēmu. Me te whakatūpatotanga hoki ki te whakahirahiratanga o te aro ki te pae tawhiti. Kua mate wētahi, kei te mate wētahi, ā, ki te kore E tahuri mai te iwi, ki te kore hoki a Toi Aotearoa, a Te Waka Toi hoki e tahuri atu, ka ngaro, ka rite ki te moa. I puta hoki i ngā rangahau nei te ariā o ngā wānanga Māori ki te oranga o ngā toi Māori. Heta Gardiner, Te Karere.